Na inche buna ndoche, emiaka yane teri meke, na inche namoragire ng'a omwana oyo namosonchire, narore naisaine. Mwancheranete negento ekio? Mbarenge bagoteba ng'a naisaine? Mwanchire kabisa? Mwanchire pi? Bono egento ndababorie, mochegie onde Ekiagera ere atagete egento ki'obwanchani na obwororo, onde nabe asare, tiana koragera oo, ekero ngeche goikete komanya ng'a karue oo. Mase naboigo, momochegie ntochegie onde, lakini ase bono yaikire, buna natarire Kenya, naende narorire ense ere, Kera omonto omoitabire, naki eke okorora akona komotongia eriso. Kera egento kegocha nere bagotongia eriso. Bono inche oratenena aa on his behalf kobatebia abanyaribari aba, naende ninche mbakwanere gento nkere ngocha kobatebia, mochi gotutukana, kabe buna riboe erimo, stand firm. Don't run away, don't be afraid. Omogaka Nyandusi ekero akagambire, he stood firm. Omogaka Ishimaeli ekero akagambire korwa Metembe, he stood firm. Abagaka baminto ekero bakagambire, they stood firm. Ng'ai mwarure rero mogotentereka ekabira eye? Mobasa koba ekabira eyio. Kaba abanto Mokorigereria bosio, omogaka Nyachae ekero agamba akaba mpaka echief secretary buna eprime minister iga astandeti firm. Na inche ekorenge ekero nagamba igo na stand firm. Na omomura oyo Matiang'i nere ekero atenena iga aba firm akareta egesaku ki'omogusii gekarorekana. Bono mosarie esura eyio, mochie kobwata ebitamutamu, ebitamutamu nebi bi'amagoroba. Gose naboigo? Ebitamutamu nebiarari bi'amagoroba. Igo nababoriri, Intotageti segi ende yonsi eigwekane iga Gusii engima. Abana aba bonsi bakorigia ebinto ebi iga, na baria ase bakorigia korwa, Nabana b'omong'ina oyomo, omonyaribari, na Gusii omogusii, na Kenya omokenya, baire ng'ora, mbache barore oborabu mapema, bairane ng'ora igo, buna eng'ombe omaete chimori ekero chire chikorisia ase egetii, ekegare chigotiria, enchara egochiria ng'ai chigochia? Ase eng'ina. Bono ntagete moirane ase ng'ina, mwaisanire kogamba Kenya eye.